Irak Yazarlar ve Edebiyatçılar Birliği tarafından Kerkük'te şiir festivali düzenlendi. İkincisi düzenlenen festivale Kerkük'ten ve Kerkük dışından çok sayıda şair ve yazar katıldı. Festivale katılan şairler vatan ve millet sevgisiyle ilgili şiirler okudular. Irak Yazarlar ve Edebiyatçılar Birliği'ne bağlı Türkmen Kültür Bürosu Genel Sekreteri Fevzi Ekrem Terzioğlu, Kültür Bakanlığı'na seslenerek şunları kaydetti. Gürgür Baba diyarı olan Kardan Boyaz yüzlü şehrim güzelim Kerkük'te büyük sayıda şair, yazar, edebiyatçılar katıldılar bu festivale. Bu festival gerçekten Irak Türkmenlerin varlığını, uygarlığını, şanını, şöhret, tarihini, ananeler, gelenek, göreneklerini tüm dünyaya tanıtmak amacıyla büyük sayıda şairlerimiz katıldılar. Gerçekten güzel şiirler okudular. Onun için biz Kerkük istiyoruz. Kerkük gerçekten Irak kültür sanatının paytaxtı olsun. Çünkü Kerkük gerçekten sanat ve edebiyat ve kültür diyarıdır. Kerkük Yazar ve Edebiyatçılar Birliği Başkan Yardımcısı İbrahim Koryalı düzenlenen festivalin ayrıntılarını anlattı. Tabii bu festivali Kerkük Edebiyatçılar Birliği, Irak Edebiyatçılar Birliği ile ortaklaşarak bu işi yaptık. 140'tan fazla misafirimiz geldi bütün şehirlerden. Basra'dan, Doğuk'tan, bütün şehirden misafirimiz vardı. Sabah akşamüstü şiir oturumlarımız oldu. Aynı zamanda eleştiri oturumlarımız da oldu. Aynı sabah akşam böldük zamanı. Şimdiye kadar çok güzel gelir. Şükürler olsun. Renk renk şairler okuldu içinde. Basra'dan gelen Arapça okudu, Türkmenca okudu, Siryanca okudu, Kürtçe okudu. Her insan burada kendi kültürünü gösterdi bize. Düzenlenen festivale katılan şair Basiret İsinli, festivali düzenleyenlere teşekkür etti. Bu festival açılışı ikinci kere Kerkük'te olur. Bu Muntede Şebap Kahası'nda. Tabii bu mehrecan bütün Irak vilayetinden katılanları var. Zahodan Basra'ya kadar. Biz de burada Kerkük halkı olduğumuz için bu mehrecana katılmışız bu festivala. Şair diye. Burada gelenleri de güzelcesine karşıladık. Ben buradan devam tevfik diyorum bütün şairlere ve katılanlara ve bu festivalleri başaranlara.